bobo siang. Bobo siang dulu. Bobo siang dulu. Oh, dikit. Hmm? Dikit aja. Siang. Halo guys, aku mau bobo siang. Was, was, Sini mainnya. ya di sini aja. Boleh kayak gitu ah. Gimana tuh bobo siangnya? Gimana gini? Bobo siangnya gini. Oh gini katanya bobo siang. Mana sini bantalnya satu emang? Tak. Win di situ. Udah. Udah bobo ngantuk. Win bobo. Ya ini tak dulu. Awas pun, juga mau bobo awas. Ya udah ayo. Kebalik bobonya bukan gitu. Kamu nggak kelihatan. Kayak gini bobonya. Kebalik gini. Tuh. Orang mau itu mah bobo. Munduran. Sini Win ya bobonya. Oh, lagi. Sini aja ntar kejedut. Iya. Boleh gitu. Win. Nggak boleh. Ada di pantai. Sini yang udah mau ini. Barengan. Ini kayak gini ya tuh. Ini kayak gini tuh lihat. Apa? Ini kayak gini. Bobonya. Oh, karena benda. Benda barengan. Di sini. Itu sudah.
cendol. Roti cendol. Ada roti cendol. Belum digulangin ntar. Mau sekali. Siapa? Enggak pengen makan. Enggak pengen makan. Nanti makan dulu bentar. Tapi kan mau makan kapal sarapan. Kan mau kapal saram. Yang enggak pedas. Mama mau makan di mana? Gue mau makan.
masak tahu, masak udang. Aduh, benar ngantuk atau bentar dulu baru aja makan. Haus. Ih. Ih, udah roti. Nah, dari di kulkas sana. Tuh. Nggak ada. Ya, ntar aku guna ngantuk. Cepetan dilihatin, cepetan. Mau ngambil apa? Keburu. Mau mengganggu. Gak boleh tidur bunda teh. Cepetan. Hmm. Gak, itu tuh yang merah. Itu yang plastik merah. Itu yang di sebelah itu kan roti kue. Yang sebelah kue itu makanan. Iya. Iya. Sama aja. Iya. Pelan. Mau pipis ya? Enggak. Bohong. Bohong lah. Bohong. Enak. Duduk. Jangan dibantal aku. Tolong. Angin.
Enggak itu. Pencet paling bawah sana. Nggak bisa rekam. Pegangin. Pegangin. Aduh. Digangguin si Queen mulu guys. Padahal tadi udah mau tidur tapi malah digangguin. Lihat ngeliat. Oke guys, nanti vlog lagi.